Happy New Month! Yes! Yes! My salary. Lavi. Lavi. They just paid me my salary. Ma go wear the shoe I buy yesterday. Let me see you bounce, let me see you dance, let me see you twerk, let me see you step, let me see you bounce, let me see you dance, let me see you twerk, let me see you step. Sorry. Try tell me no, me no drink am. Why on the app, tryna chase clout, up on the jet, fly above clouds, in the VIP, in the guest house, got an eagle view on the penthouse, work overtime, tryna make cash. Sorry. Sorry, I dey say sorry, dey craze. I dey bipolar o. Money coming in, gotta blow it fast. Welcome to the streets, welcome to the jungle. Well, we all go out in the struggle. No, I'm not the one paying the bill. I'm the friend to the one paying the bill. No, I'm not the one paying the bill o. I'm the roommate to the one paying the bill. I'm not the one paying the bill. I'm the ex-boyfriend to the girlfriend of the one paying the bill. Oh, the bill. 450,000. I go move o. You say? And na today they just pay you the salary. By the way, how do you intend to repay this loan we are giving to you? I will collect loan from PalmPay and use am pay your people. Then how will you now pay PalmPay? I'll collect another loan from FairMoney and use am pay PalmPay. Then how would you pay FairMoney? I'll collect another loan from Moniepoint and use am pay FairMoney back. Then how would you pay Moniepoint? I'll come back to you people and come and collect another loan and use am pay Moniepoint. Lesnar center of the ring. Goldberg's looking for a jackhammer. He's looking for the jackhammer. Hey! It has happened. You know? Come, come, come. Is it that you know when big man dey talk, you no dey hear? Bring drink, come. You're doing this thing. What's up? Oga, go sack this girl o. What's this now? I dey come o. I will pay your salary for 6 months and I will still sack you. Sorry. This man. Mo gbé wọn handicap. Sabi. So na so you take make am for this life. I want to buy motor. The money reach like that? Eh? You know the kind money wey I get? Shame no dey catch you. Sabinus don first you make am. Use your poor mind, guess the motor I wan buy. Lexus. Lambo. No. Benz. No. Boss wedding. No. Avalon. No, Ava again. You dey whine? Learn where? I want to buy a Bentley Brabus V14 engine. Bentley onwere Brabus. E be like say man buy the two put together. Poor thinking has leveled your brain. Madam, madam, I no dey do one bottle now. Bring drink. Drink gboza for Sabinus. Gboza, gboza, gboza. This man. Sabinus. I see you. Where you dey since? I don dey find you. Bring drink for my friend now. You no be drinking matter, Sabinus. Na so you dey talk. I don make money. What? You no make am before me. I made it before you. Sabinus, eh? You remember that my friend now wey I tell you wey introduce me to BetFuse? Keep quiet and drink. Oga Sabinus. Oga Sabinus. Oga, which one be BetFuse again na? Ah, BetFuse. BetFuse na the best sport prediction channel wey dey online right now. They dey give sure sure prediction wey no dey fail. Give me monkey pepper soup. My brother, click the link on their bio. E go carry you enter their Telegram channel. Female monkey. Or you go Google Play Store or App Store to download their app. Collect game play o. Make money. If own na BetFuse, my own na God. Winner! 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 Sabinus, you don win o. Winner! Chai, you go win forever o. Winner! Sabinus, I no dey in the mood to drink. Abeg, I wan collect my SIM card. I wan go. You say? My SIM card na now I put for inside your phone, use book the game. Wey I win. Wait, who come get that alert wey enter? Na my alert na. I put your SIM card for back of the phone. See your SIM card here. See am. Take. Oh, no message, not my message. I don go after we go see. Money dey. Oga BetFuse, abeg wait for me, abeg. Nku akwala egbe bere ugo. God. Nku akwala, egbe bere ugo. God, God. Obi m gwara m na Sabinus a ga-akpatali ego. Eh? Oga. Oh. Brother, come o. E be like say this man don turn deaf and dumb o. Wetin dey happen? He don turn deaf and dumb o. Deaf and dumb? See na. Oga. Oga. Eh, no worry, ma slap am now. Oh, bros, no, no slap o, no do. I dey hear. Okay, dey hear. Good afternoon. How's the family? Where the money? Actually, you know, I was thinking the alert that came to the phone was my alert. You know, out of rejoicing, you know, I ordered drinks, you know. This evening you will die. Wetin go happen? You go finish the drink, eh? Oya, collect, drink all of them. If you get apron, just employ me, make I just work the whole money. Go bring apron for am. We don get new worker. Okay. Take, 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 drink, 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 drink. Mo gbé wọn handicap. The thing bitter. Say, praise God. Hallelujah. I say, come into the house of the Lord and rest, because God will give you rest. God have mercy upon us. Brother, why you dey sleep for church? Ah, who goes you? I be usher, stand up. Why are you sleeping in the church? Mama, I dey meditate. Stand up. I should stand up. Why you misleading me? Pastor never say mo stand up. Mama Tayo, if you touch me again, only me dey sleep. Agnes no dey sleep. You touch her. Usher, what's happened there? He come to church to come and pray, and he's sleeping. He's asking me who goes you, and I have somebody like you at home. You want to beat an usher? Somebody that is working for God. Is this not this same boy? This same boy that we're paying his school fees? Hey! Ah, no, no, leave me alone. Ah, half of church offering is on your scholarship. He's feeding everything, and you want to destroy fellowship? No, daddy, daddy, no vex. Na sleep I take talk. I no mean am. Usher, usher him out. Jesus. A machete? No, no be machete, na cutlass o. What's that for? And you know say we no dey quick close for all night. Na around 2. That our road too dark, e no good. I just say if we close, make I use am take man to go house. Yes, pastor, na true. Na the same area we dey stay. That road no good. One go dey ground, dead body go surplus. Ewe. Ewe. When dem dey rape me, wetin you do? Wetin you do as a man? Wetin you do when dem dey rape you? As a man, wetin you do? Okay now, wetin I do, abi? See o, dem develop me. As dem develop me, dem dey rape am. As Another day to remind you to drink water and mind your business. Drink water and mind your business. Thank you. Danjuma. Eh? Wetin you dey find here? Dem no dey sell credit for here. Wetin you dey find here? My brain wan blow. Dey go the shop wey dey your area. This is Very, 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 very shameful. Hello. Hi. So, hey. You called for electrician? Yeah. Yes. Okay, you can come in. You show me? Okay. Yeah. Yeah, so this socket right here. This one? Mm-hmm. It's not working. I don't know what's going on. Okay, so... Oh, I see. Yes. No. Okay. No problem. I can take care of it. I can take care of it. Thank you. I can take care of it. This house is fine. Is it just you that live here? No. Who else live here? Our family. You have big family. You have a big family. No. Oh, it's just small. You have small family. Me too. I have small family. Yeah. So, hey! You shocked me. Really? Is it? Are you sure? You didn't tell me it's on. But you say it's not working now. It's not working for me. Why is it? Why did it shock me? Madam, this, how much did they quote you? That you should. How much did they quote you when you called on the phone? 75. Ah, no, this one shocked me o. Ah, no, this is at least 250. Are you Yeah, because it's not supposed to shock, and it shocked me. So because it shocked me, it's at least 250. In fact, sometimes even sef, it can go to like 400 because of like shock. Did you do it right? Like, aren't you It's not. It shocked. You can't touch it. I don't. That's why you're here. So how are you going to do it now? I don't know. It shock o. Ah, no. Madam, so you're not doing 250? 250 for what exactly? You have a very defective socket that it already shook me one time. So I'm paying for the shock. You're paying for the, but I didn't know it was shocking. If I knew it was shocking, they would have not do 75. Because even Isn't that like an electrical issue that you should? I can fix it, but for 250 now, I didn't know. I came with non-shocking estimate, but this one now is not shocking. They didn't tell me that there was a shocking fee. Ah, they should have told you. So no. Okay. Your house is fine. Your house is fine, sha. I like it. Papa Jack. Ah, madam, well done. You're seeing me, right? Yes. Okay. So what do you want? How many times if you see me here? Stop asking me. Give me Postinor 2. Postinor 2. Repeat after me. Postinor 2. Good. Daniel, sorry o, sorry o. Let me put it inside now. My foot just swell up. 3 days later. Hello, Jack. Well done. You're seeing me, right? Yes. Yeah. Take your Postinor 2. Madam, take your Postinor 2 now. Jesus! My son. Madam. What did you call it? Postinor 2. Chai! Anytime this woman come, she dey always buy Postinor 2. Now I dey give her, she no wan collect. Jessica woman. What have I done myself? So you been buying Postinor 2? How many have you removed? Really, nigga? You dey count. Madam, she don buy this Postinor 2 pass 20 times o. Hey! Jessica! Meet me for house. Is it? Oya, take your Postinor 2. Yeah, God go punish your papa. Come on, take your Postinor 2. If not be this man, I swear to God, come out. I'll beat you now now. I don vex reach. Better come and take it o. Hey guys, meet my girl. Hi. Is she the one from yesterday? Hey! Hey, hey! Hey, listen, he's just joking. I mean, who's that? Nah, who's that guy? Guy, you know this babe? Yes, now, ashawo, prostitute. I know her now. She's very useless. Yeah! Oh shit! Yeah! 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 Spider, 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 man! Spider, man! Jolly, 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 carry body, ah. I call police, say baby sweet but vanilla. Look, baby, forget about my car. Forget about my money. I will take a bullet for you anytime, any day. Oh, baby, really? Yes. The money or your life? Wait, get down. Sorry, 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 sorry. Get down now. Get down. Say your money or your life. Which firm for the option? Your money or your life? How about I give you 1 million and you give me one bullet from your gun? I know you're speaking out. 1 million for one bullet. I told you I was going to take a bullet for you, right? There is no mercy for money. Maka why? But you dey cash it. So all eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player. All eyes on me. I don't want peace. I want problems always. Hey! God have mercy. Who is this man in the first place? You dey use your future to play. You dey use your generation to play. Wahala, wahala, Nigeria don reach. Wahala, wahala, wahala. Jesus! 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 If you don't make this man, I swear to God, come out. I'll beat you now now. I don vex reach. Hey! This evening you will die. You will be a past participle. They have left you behind. It's so much. Kelly, you know me one tap that. Hola, Emi, shorty, go, girl. Yes, come on. Easy takes me on Snapchat. Sexy snaps me. Sorry. Can I have your number? Excuse me? Why do you think you could grab my friend's hand like that? Nigerian men. Can't you see that we're UK babes? We need to be handled with care, okay? Look at your paycheck. Look at us. It doesn't make sense. It's not adding up. Hey girls, be calm, be calm. Can I have your phone? Well, normally I don't do this, okay? I'm not from Nigeria. Yeah. Let's go, girls. Saco la garra y siempre lucho como pantera. Te dejamos en el hueso como calavera. Todos los días a prueba, yo nunca te echo. Wetin be her name? Didn't have to cut me off. We were nothing. Do or die move, do or die move, do or die move, do or die Trendybeats.com. Professional.